mayambu ahan maktada kanglei lepungori channel gi makedagi bisok khairakpamna taram nokchari ngasi swasem ga thokiba wari ama subscribers sing thabirak pa yamna kiraba wari ama mayamda khudol tamjagi haiduna poduna lakchari wari asi lithok charapa matamda soikiba langkiba kaya yarobasu mayamna nungsibiduna ngakpi haiduna haijari aduga amana channel asibu mapung phanba matamda saru yabiba oina adom matamna like amadi subscribe share to bramo haiduna haijari subscribe to ba matamda bell icon du su on to bramo mathangi wari thagalapa matamda adom matamgi phone da phangnabagi damakta adudi wari sia hungnaba tawjaragi matamado sahi kharagi mamangi warini sab saba sahidi kaure aigi mingdi henthoiba kawi aigi laifamdi pallaroigi masigi damakta mayamna phuksal chawna ngakpigani thawdo asi aiki samak thak thengnana thengnakiba thawdo amma khangni aina hojik leinariba khungkang asiga aina legadoriba khunadugadi khara makhidi lapnare matamadu da khoi gi pabungda nupa amana makhoi gi lo yamna hongna yongani nakhoi lahoro haiduna yamna kan haiba horaklami ai khoi pabungsu logi mamalado yamna hongbaduda pamba gi mawong oina su tawi lawado leinabagi damakta pabungga imaga su yamna kanna wa yamna kupthana khanarami nupaduna lawphamado athubagi yolakpanina pabungsu nungai tabadagi lawphamado lokhi lawphamado pulamna sangam tarani sangam taradu yolakpa matamda mamal su asuki matik yamna hongba haibadu oikhirami mamal hongna yolakpaduda aigi wakhaldasu asuki matik yamna hongba lawpham asibu matau karamna yolibano haiduna aigi sada khanbadi hauki aikhoi pabungsu mafamado hana yamna kanna yengsilupa tarudana lawphamado lawrabanina senadabadi yadredo babana lawphamado senadabadi yade haiduna hairakhirami maduda aina baba senadabadi yadrabanina babara aira kenoma amomukti senaraga senarasi maduna pharani baba lawphamado lawrabanina aikhoina phausu hulami phau hullabanina mana waiduda sangdabadi yadrabanina sangbada takhirami lawphuga silawtringe mamangdadi isagi thabak yamna kanansin bahibadudi oiramdi tawbadabu lawphuga si hek lokhiba matamdagi horaga thabak loini sinna bahibadu oikhirami lawbuk adugi hek manakta sangtap masam lairami sangtap masaduda adum leiraga senaba ama daraka tarami maramdi lawbuk adu lawsu hullabanina senaba amadi daraka tarabani lawpham masiga aikhoigi yumgadi yamna lapnarabanina sangtap masasida daraka leiba potlamsing adu loina thamlaga mi amadi leitaba yade adubu lawpham asida pabungda aina leinaba hainakhi tawadabu pabungdi sagai isanu pithokpa ama nabadagi hospitalda leikiba maramna mahaksa taba yade haiduna sakhirami lawpham adu senabagi thaba asina aingonda sinarami asum tawdana numitudagi horaga aina lawpham adu senaba takhirami aina yengsinba chapa matamda aikhoiga law hek thangnariba mapu adusu lamkhara lapa jani lawpham adu da aina yoba matamda lawphu adagi masanupaga iga thingnarami mahaka thingnaraba matungda wari watai kayamasu sanarami lawpham adagi masanupadudi aiga hana thingnakiba masanupa oirami high school life aiga class manakhiba imanaba ama oiraga lairami imanabadagi maming aduna sangkhonba kawi makhoigi imungda nupa yamna tangbana mahaksu lawpham adu yengsinba laklami maduda ina imanaba sangkhonbada bai senaba sidi nang lakadabanina ado ahing lekpa tarabra kamana tawrage adumna haikiba matam aduda imanaba sangkhonbana lawpham masida isu hayengdagi horaga yengsinba laani haiduna hairakhirami maduda isu makha tana phare dudi hayengdagi horaga ibani pulap lekminarasi maduna pharani asi haina imanaba sangkhonbadusu yaraklami ai ithanta mafam masida lekani haibagi awaba lairambado madu loina phakre imanaba sisu lekani hairaklabanina aingonda hana phoramba nungai tabar singado loina hekta phakhirami masigi matungda numisimati isa isagi yumda halaktuna pothanare mathangi numit aduda aisu sangtap masaduda leiba takhirami sangaduda leibada sangadaba potlamsing adusu kandagi leiraba matungda sangaduda aina lakhirami aina lakpa matamda aikhoigi huidusu poraklami adubu aina hek lakpa matamdadi imanabado leiba uramde imanaba sangkhonbado ngaina aisu matam kuina sangnadi phanakan ngairami adubu imanabadudi numit aduda laklamdre mahakna laktaba matam aduda aisu ngaibi ngairabanina yasanglaklabanina aisu aigi sangaduda mamsilakpaduda sa insang thonglaga sathoklammi adugi matungda tumthanaba yamna kana tawre aina khara tumtharuraba matam aduda aigi lakminabo huyadusu akiba phangna yamna kanna khongba horaklammi
ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯛꯄꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯗꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯃꯥꯡꯋꯥꯏ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯎ ꯑꯃ ꯍꯧꯋꯤ꯫ ꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ? ꯇꯨꯝꯊꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯤ ꯏꯁꯥꯝ ꯁꯥꯝꯂꯒ ꯎꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯪꯇꯞ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯀꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯗ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯚꯥꯏ, ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯅ? ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯅ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯆꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯗ, ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ, ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯚꯥꯏ, ꯌꯥꯔꯅꯤꯌꯦ, ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯛꯀꯗꯧꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯥꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯧꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯪꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯁ ꯚꯥꯏ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄ, ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟꯗ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯅ, ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯒꯤ ꯉꯛꯂꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯎꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯂꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯠꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯪꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯚꯥꯏ ꯂꯧꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ, ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯅꯥꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯄꯩꯁా ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯅ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗꯨ ꯎ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯆꯥꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯤꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯅ, ꯚꯥꯏ, ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯔ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯗ ꯑꯩꯅ, ꯚꯥꯏ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯅ ꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯚꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯑꯩꯅ
ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯝꯈꯤꯕꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯀꯞꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯧꯒꯠꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯗꯨ ꯁꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯨꯡꯇꯨꯝ ꯈꯔ ꯄꯨꯡꯍꯟꯗ ꯍꯨꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈꯤꯕꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯗꯨ ꯁꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ खितंग थुना याना पुसनब तौरक्तुना संग मनुंगदा पुसलक्ली। अदुमना संग मनुंगदा यरक्पा मतम मदुदा ngasa mangonda thokriba thokdo pumnamak singa do aina loina hangdona yengi bhai nupi ma kablakpaduda nangdi kadaidano yengloni hairaga sakhiba natra aduga sina kamaina tawriba imanaba sangkhonbasu sor thabe thabe holaga yamna wana sumna hairaklammi as bhai aidi imana pokpadagi lai phataba bhut prek ki wari asi amupak thajaraktabani adubu ngasidi tasengna ai thajare madugi makha tarakpada aina kaidawragi hairaga hangi matam maduda इमानब संखोनबना तमलप पावदु असुना तमलक्लामी अस खंद्रेदा ngasa aina mapalomda thokibado maduda nupi masa amana kablakibagi makhuladu tai haiduna sangmaning thangba somda salaga yinglubani mai sumambana amat udi maning thangba sarugaduda aina mamna mafam jaga do kadomdano hairaga lakpa matam maduda ai su mayek singnadi udi tawadabu kabliba maikaido maikai romda satpa matamda कपलिब नुपीदुगी खोंजल अदुदी असुम असुम लापथोपगुम तौखी आइसु खोंजल अदुगी माइकैदा अदुम अदुम इनै आइन अदुम इनै इनरगा सलिङै मतम अदुदा आइगी खुद थंबा सिदा आइगी खुदांग सिदा कनानो अमना पाइरखिबगी वानी मदुगी मतम अदुदा आइसु नंग ओइराबोय खलुदना हाइफे यंगथुलुरे अदुबो आइनि यंगथुलुबा मतमददी नुपी मसा अमना यमना कीबा सकफम अमदा आइगी खुदांग सिदा यालगा लैब थिंगनखी आइसु तौरीबा मतौदुदा करिनो हायरगा इसादा अकीबा मदी यावरक्तुना खंप्रे खंगलामी अदुमना खंगदुना लेरिङै मतम मदुदा नुपी मसादुना यामना कन्ना लाइमाइ तमना आइगी खुद असि पाइदुना चिंथरखी मदुदगी आइसु लाइमाइदा ताखिबदगी हुगोत्पा ngमलक्तबना नंग कौरक्लिबनी भाई तसिंगना मिमामक्ता थोलक्लबदुदा आई मफम असिदा लेबा तसिंगना कीरे आई ngasiदगिदि मफम असिदा लेबा ngमगनि हाइबा आई थाजारक्त्रै इमानब संखोनबदुना पाउपुम नमकसिंग अदु लोइना तमलबा मतुंगदा मसादो कीरे हायरगा थक थक निपा मखै लेरामी आइसु इमानब संखोनबना तमलक्लिबा पाउपुम नमकसिंग अदु थाजाबदि खितंग वाटलामी तौबदबु इमानब संखोनबदु कीदनबनि हायदुना इना वहि कयामसु हायरामी भाई यारेसि करिसु अहम खंजिलुरनु मासगी मतुंगदा इबानी साइसिंग साबलुसिलबा मतुंगदा तुमनबा तौनारे अदुमना इमानबदुसु महाकी मसासे हानगा इमान मानदे तुमलमदाइगी मतम मदुदा इमंगदा मंगलगा लेबदुम तौरामी मंगलगा अदुम लेबा मतौदुदा आइना इमानब संखोनबदा तुमनबा तौरसि हायदुना हायरामी मदुगी मतुंगदा इमानब संखोनबसु तुमसि हायदुना आइखोइ तुमबा थेमनारे अदुमना तुमबा थेमनारिङै मतम मदुदा नोंग असिसु थिटली चुबा होरक्लामी अंगांग ओइरिङै मतमदगी हौना नोंग थिटली चुरगा तुमबगी मतम अदु आइदि यामना नुंगाइजारई हौजि मक्सु अदुम नुंगाइजारी नोंग अदु थिटली चुरक्लबनिना आइसु इसासी मुनथरक्पा हाइबदो ओइरक्लामी तुमथरगे हाइदुना मिट असि खुइथरक्पा होरक्पा मतम अदुमक्तदा मपाल असिदा कनागुंबा अमना सत्पगी मखोल अमा ताबा होरक्लामी मासी खक्तसु नति मपानदा लेहौरिबा अखोइगि हुइ अदु यामना कन्ना खोंबा होरक्लामी यामना कीबगी मओंगदा हुइदुना खोंलक्पा मतौदुदा इमानब संखोनबदो होगदोई आइना भाई मपालमदा मी चपदुमना तौरिसि नंगदि ताद्रो इमानब संखोनबदुनासु कना चलगे हाइसे हाइदुना इंगोंदा हंगलक्लामी मदुदा इना कनानोदे खंगदे अदो आइना तारिबा मखोलासी नंगदि तादाब्रो इमानब संखोनबसु तादे हाइदुना इंगोंदा हाइरखिरामी मपानदा खोंगलिबा हुइ अदुसु लेपा लैते इबानी यामना वाना नोंगानबा फाव ngaijखिरामी पाकलाबा लबुक मायाय अदुदा इबानी खक्ता लैबनिना खुंगगनगो इसिल्ली मीसु अमता लाकपा नते इबानी खक्ता लैबसिदा फत्ता नुंगदा थोकद्रा हाइदुना पाखताबा नते नोंग चुबदी लेपख्रे तौबदबु खाकपा लाउबा अमा होरक्लामी अदुमना यामना कन्ना खाकपा मतम मदुदा इमानब इबानी यामना कन्ना खंगबा हाइबदो ओइखिरामी खंगबा हेमनखिबन इबानी कोनसनरामी मपानदा खोंगलिबा हुइ अदो खोंगबा लेमनदबना इमानबदो करी खलबनो खंगदी
Mapanda tholaga yinglusi hairaga ingonda hairakirami. Matam aduda ngarang imanaba ahing ama laktringai matam aduda aina ukribasing adu ningsinglaklammi. Aduga aigi wakhalda asumnasu khalaklammi. Ngasaina yamna kiramaga karino mahakna hairaklibasina. Asi khalaga leiringai matam aduda imanaba sangkhonbana mapalamda tholusi haiduna haimanbadagi aishu thokningda thokpada takhirami. Aikoina mapalamda tholapa matam aduda aikoigi huyedo maikai amada yamna kana khonglammi. Mafam adusu pumam hekta mami nongnaga subaga huyeduna khongliba maikai adomda imanaba sangkhonba ibani akoibada kari leige haiduna akoibada yenglammi. Ibanina leiraga yenglapa matam aduda mapa sanakhiba haigadra. Nong khakpagi mangal aduda sanakhiduna huyedugi maikai adomda yengluba matamda nupi masa ama lepaga leibadu uraklammi. Aisu madu uruba matamda karino hairaga yamna kana yenglingai matam aduda ikhang khanghogdana aikhoiramda nupi masa adu yamna kana sensilaklammi. Adumna torapa mataw aduda imanaba sangkhonba ibani sang manung aduda ikhang khanghogdana yamna kana sensimba horaklammi. Numit adu yamna thajadana angakpa amaga loinana yamna kikhiba numit amani. Tauriba mataw mayam aduda ibani su sang manung aduda tumthaba phanukuina yaramde nonganba phau yamna wana ngaijakhi. Ngihak leiragadi nongsu ngalakle ngarangge thokdoktuna maram oiraga aisu yumda satuna imada wari pumnamak singado loin hekta tammi. Matam aduda imana ibungo labukto aina sum yengba matamda laifam khara kanba mali aduna karisu henjena khanjaluba torunu nangidamakta imana jantra ama sibirage. Adum tawdana imana jantra ama sibirage hairakpa matam aduda aisu isada kitangdi phare tawbadabu ngarang aigi mimangda tasingnamakki ukriba singado ai ningsingluba matamda isada akiba amadi adum phauraklammi. Adum oinamak jantra amadi sidawre haiduna aisu wakhalda kaya thoidokpadi henjena amuksu khanjaludre. Aisa angang oiringai matamdagi horaga jantra adum siraga lakpanina isada akibadi kaya kana hena thoidokpa khanjalubadi amata tawrudabani. Adubu handak tawrakliba mataw asida imana jantra amasu semlaga sibire. Madugi matungdagidi ai isada thongna ama laktuna akiba maset amata yaukidaba haibadu oikhirami. Madugi matungda amuksu lawpham aduda aina amuk chatlammi. Aina satpa matamda sangkhonbadi makhoigi lobok ado napi khara hojille haiduna singdoklaga leirammi. Aina lakpa uba matamda sangkhonbanasu bai laabra haiduna ingonda hanglaklammi. Matam aduda isu lai haiduna khumlamki. Madugi matungda imanaba sangkhonba ibani phaminaraga imana hairakpa singado sangkhonbada loina tammi. Adubu nungthilgi matamnina isada akibadi kaya kana hena thudokpa khanjiluba tawrude. Nungthilgi matamnina imanaba sangkhonbasu mahaksu kaya kana hena thudokpadi khanjiluba tawrude hairaga mahaki thaba ado adum tahowi. Thabak tawna aina imanaba sangkhonbada ngarang thokkhriba thokdopam namak singado nakhoigi imung manungda tambra haiduna hangi. Adubu imanaba sangkhonbadi wati masira mata ngangdana mahaki tawpham thokpa thabak ado adum tawrami. Aisu adumna mahakna tumina leikhibaduda aisu wa makha tana aduma hanglammi. Adumna hangba matam aduda imanaba sangkhonbana khara tapna as bai yari kedawrage madugi wado toklo yari. Madugi makha tarakpada imanaba sangkhonbada aina kaidawrage hairaga muksu hangi. Madugi matung tarakpada aina hairiba pakhumsing adu mahakna piraktabida mahakki thokpa sorolo laga dumak leikhi. Adumna aina hangliba pumnam adu pakhum pidabida mahakna thokpa tawraga laiba matam aduda aina muksu wakhalda khankhirami. Karino bhaisina tawriba asina nati ngawraba jalo masibu. Madugi matungda aina imanaba sangkhonbada yamna kana kaurami. Matam aduda imanaba sangkhonbado masa mathanta yamna khamprek khanglammi. Mahakna tawriba mataw aduda isu isada ngakpana khamthengli. Nungsa marakta thaba ado surabanina aina imanabaduda bai sangkhonba sangmana kananga khara naknare aduna ising kitadi pura udana. Imanabasu hoi haiduna ising loba sangkhi. Imanaba sangkhonbado ising loba sangkhibada phanadi koirakle adubu sungtok tholak mande. Ising loba sangkhraga tholak mandaba mataw aduda aisu isada ngakpana khamthengli. Imanaba sangkhonbado yamna kana kauraga su yengi adubu imanaba sangkhonbado sukum khumlakte. Aisu isada singnaba amaga loinana sangadogi manungda changsilaga yengi adubu aina changsilaga yengluba matamda ngakpana khamthengli. Imanaba sangkhonbado phamtharaga masado mamit ado sap yunglaga masi amata lengdana phammaga leirami. Tawriba mataw aduda isu pakhatpa hemankhibana imanaba sangkhonbada aina masado numlaga hepet kawi. Adumna he kaukibaga imanaba sangkhonbado phuk hawgotuna mapalamda yamna kana sengkhirami. Aisu imanaba sangkhonbana sengkhriba mataw aduda karino hairaga mahakki matung yamna kana inaraga tanakhirami.
ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯝꯂꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯣ ꯈꯣꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯃꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯧ ꯁꯨꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯗꯣ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯑꯣꯛꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯇꯥꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃꯗꯤ ꯂꯦꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯅ "ꯚꯥꯏ, ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯑꯣꯛꯅꯔꯛꯄ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯪ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨꯔꯥ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯚꯥꯏ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕ, ꯑꯩ ꯁꯪ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ." ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯉꯝꯃꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯕꯨꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ "ꯏꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯗ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯦꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯉꯤ, "ꯏꯅꯦ, ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯕ? ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯤ." "ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯧꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯪꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯀ ꯃꯄꯨꯒꯁꯤ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ, ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯃꯧꯗꯨꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯅꯥ ナꯗꯨꯅ ꯌꯨꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ 7 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯕꯣꯛꯀ ꯃꯄꯨꯒꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯍꯩꯗꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯀꯌా ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯕꯗꯤ ꯇꯧꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯀꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯂꯧꯐꯝꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ." ꯏꯅꯦꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯨꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯕꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯪ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ 2-3ꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯝꯈꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ 7 ꯁꯨꯕꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯂꯥ ꯂꯪꯖꯤꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯄ ꯃꯈꯣꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯧꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯅꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯕꯦꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯌꯣꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯈꯨꯔꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯣꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯈꯨꯔꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯨꯗꯕꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯏꯈꯨꯔꯥꯗꯨꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯏꯈꯨꯔꯥꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯃꯃꯧ ꯃꯍꯥꯗꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ
ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯌꯣꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯈꯨꯔꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯂꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯣꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯂꯩꯕ ꯂꯧ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯊꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯣꯟꯅꯔꯛꯄꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯣꯏꯗ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯇꯤꯟꯐꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯔ ꯃꯥꯏꯕꯤꯔ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯊꯣꯛꯎ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯕꯕꯥꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥꯍꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯊꯤꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯆꯪꯈꯣꯟꯕꯁꯨ ꯅꯥꯕ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯦꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯤꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯁꯪ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯅꯦꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯧ ꯐꯖꯅ ꯎꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯃꯛꯁꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯐꯥꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯋꯥꯆꯦꯞ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ꯫